Республикон газет «Дигора» бӕрӕг кӕны йӕ 25 азы. Йе рмӕджытӕ фыст сты уырыссагау, иронау ӕмӕ дыгуронау. Юбилейон азы редакцийы кусджытӕ фӕнд кӕнынц газеткӕсджытимӕ бастдзинад фӕфидардӕр кӕнынӕн ахъаз чи фӕуыдзӕн, ахӕм мадзӕлттӕ саразын. Араздзысты алыхуызон фембӕлдтытӕ журналисттимӕ, фысджытимӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытимӕ. Фыццаджыдӕр та газеткӕсджытимӕ. Сӕ иу уыд наукон библиотекӕйы. Ӕрбацыдысты йӕм филологтӕ, газетыл йӕ зӕрдӕ чи нӕ ивы ӕмӕ йӕ ӕдзух чи кӕсы, уыцы адӕм, Стыр Ныхасы уӕнгтӕ. Ӕрдзырдтой дзы, цымыдисаг ӕрмӕджытӕ мыхуыр кӕнынц, уыдоныл, ӕхсӕнадон цард ӕмӕ цаутыл ӕмӕ фидӕнмӕ нысанты тыххӕй. Конференцийы фӕстӕ библиотекӕйы цур иронау зындгонд фысджытӕ цыртдзӕвӕныл дидинджытӕ сӕвӕрдтой. Ачанз мартъи мӕй нӕ газете фиццаг номер исӕнхӕст ӕй фондзӕмӕ инсӕй анзи. Фондзӕмӕ инсӕй анзи адӕймаги царди берӕ дӕр ӕнцӕ, минкъий дӕр ӕнцӕ, берӕ цӕмӕ нцӕ. Фондзӕмӕ инсӕй анземӕ адӕймаг ислӕхъуӕн уй, искиндзон кизгӕ уй. Мах дӕр ечи кариан. Минкъий ба уомӕн ӕнцӕ ма берӕ гъуддӕгтӕ ин нӕма бантӕсуй, фал никки фулдӕр гъуддӕгутӕ ба исонибонмӕ фӕндесӕн кӕнун.